fi chant a one song fi di heathen. Dirty bad mind, mi can't leave it. How fi live my life, no bwoy can't tell mi on one big spliff. Chant a one song fi di heathen. Dirty. Unu done know seh mi dat a light my spliff from dat. Unu done know seh, yo, unu done. Hey! Yo, dog! Yeah, yeah. Prince Wani, yuh build a song fi mi, dog. Unu play mi DJ, a unu rap. Play mi bloodclaat DJ, come shot a selector boy. Hold on a pussy, yuh know, unu fight against mi thing. Suck unu mama. Hey, yeah, mi too. Hey, hey, move. What's good, YouTube gang? Yuh done know seh bwoy John Biscuit, mi deh wid another hit and smash and a banger, yuh know. Yuh see mi, people, and yuh done see from di title weh di youth, yuh see mi, tell mi come out with a song from an artist weh deh pon di channel multiple times before, yuh see mi, just like from with di songs from like Catch 22 and, yuh know, yuh done know, a big man inna di Trinidad dancehall scene, yuh see mi? Yeah man, always a drop dem hits dem and dem banger, yuh know, yuh see mi? So, him drop a song a few days ago, yuh see mi? Like, what, 6 days ago, entitled Heathen, yuh see mi? Mi a talk about none other than Prince Swanee, straight outta Trinidad, yuh see mi? Dog a do him thing, yuh see mi? Big man inna Trinidad dancehall scene, yuh see mi? One a probably di hottest Trinidad dancehall artist right now, yuh see mi? Yeah man, him drop a song weh deh entitled Heathen, and yuh see mi? Mi want to check it out, I want to check it out and see wah a gwaan, yuh see mi? Done know we a go react to it together, yuh see mi? And mi a talk about hold up di vibes. Done know we a grow strong over here, people. So if you're new to the channel, please like, comment, share, and subscribe. Turn on post notification bell, yuh see mi? So again, di video as soon as mi upload dem. Returning viewers and subscribers, done know mi love unu like cook food. Yuh done know we a grow strong over here, so yuh see mi? And mi a come with some other bangers, yuh know, some other hits, yuh know, so unu stay tuned fi dat, yuh see mi? Some public interviews, some mad thing a come to di channel, yuh see mi? Vibes up di thing, yuh see mi? Wanna do some other things, yuh know, mek di thing. Yuh know, just know seh upgrades a come to di channel, people. We a grow over here, yuh see mi? So, not to hold it up too long. This a Prince Swanee, new track, Heathen. Check it out, see wah a gwaan, yuh see mi? Let's get it. Alright, first thing, before we get inna di track then, dog. Yo, why man dem a get so much gold a Trinidad, dog? Bumboclaat, dem man deh gold a nuh normal. Dem man a chain a normal, bredda. Bumboclaat. Big dog, man. Mi nah lie, mi did see dog pon Instagram post up inna di same fit yah, so a look like a di day dem did shoot di video. Yuh see mi? One big spliff, chant a one song fi di heathen. Dirty bad mind, mi can't leave it. Oh. Man start off things so mad, dog. One big spliff, a fi chant a fi heathen. Bumbuck. Done know seh mi a go pull it up, 'cause yuh done know seh, yo, mi always have my spliff. Ah, done know mi a go pull it up already, yuh see mi? Come in, man. Bumboclaat, Prince Swanee. Mi tell yuh seh man always have it, man. One, two, three, go jump. Yeah, man. Well, gold out and thing. Okay. One big spliff, chant a one song fi di heathen. Dirty bad mind, mi can't leave it. How fi live my life, no bwoy can't tell mi on one big spliff, chant a one song fi di heathen. Dirty. Yuh done know seh mi dat a light my spliff from dat. Unu done know seh, yo, unu done. Hey! Yo, dog! Yeah, yeah. Prince Swanee, yuh build a song deh fi mi, dog. Yuh build a song deh fi mi, dog. Big up yuhself. Bumboclaat, call fi true. Bad mind, mi can't live with. How fi live my life, no bwoy can't tell mi how. From a touch road, every gyal looking. 'Cause mi clean, that's for certain. Money pon mi mind, so mi never run broken. Nuff pretty gyal, but mi never once chosen. Christian. Bumboclaat, man seh. My pon money, so mi never roll broken, but Bumboclaat, nuff pretty gyal, but mi never was chosen. But what? When mi hear mi, Up on the Trinidad ground. Bare designer mi rock, mi wear Nike ones. Plus all my dog dem a G man. Never one shot mi weed when mi a go give B man. Big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad. Bumboclaat. Yo, people, mi know thing bout song, dog, 'cause song a shot, yuh know. Yeah, man, mi like di melody, man. Mi can pull it up one more time. Mi can pull it up one more time. Come in, man. Bumboclaat. From di top. Fuck it. Yeah, man, fi meds pon dem one, man. Yeah, man. This is a meds, man. This is a meds tune, man. Yeah, man. Yuh see mi, all like people dem a go through things, yuh see mi? Just trust up in yourself. Just take it easy, day by day. Yuh see what mi seh? Yourself. Yuh see? Yuh listen Prince one, sir. One big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live it. How fi live my life, no boy can't tell mi how. One big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live with. How fi live my life, no boy can't tell mi how. From mi touch road, every gyal looking, 'cause mi clean, that's for certain. Money pon mi mind, so mi never run broken. Nuff pretty gyal, but mi never once chosen. Christian Dior and Bumboclaat, man. Yo, dem tune yah fi meds pon, people. Mi know think inna di comment section. Yuh see mi? If yuh like it, definitely go show artist some love. Yuh see mi? Yo, one a di biggest inna di Trinidad and time. Trinidad ground. Bare designer mi rock, mi wear Nike ones. Plus all my dog dem a G man. Never one shot mi weed when mi a go give B man. Big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live it. How fi live my life, no boy can't tell mi how. One big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live with. How fi live my life, no boy can't tell mi how. So don't ramp with di cam boy. Yo, Archie, make we shot dem quick. Dem gyal a handsome fi. Father God protect me from what I can see. Know some boy bad mind, that's why mi keep my 40. If I bless mi, nah stress for nothing when I profit me. Smoke high grade every day, 'cause that what connects. Eh, bumboclaat, Prince One, yuh switch up di thing, seh damn, mi think is a meds tune. Yo, yo, hold on, lyrics a kick. Brother, yuh haffi pay attention when yuh a bun a big spliff, bumbo. How fi live my life, no boy can't tell mi. So don't ramp with di cam boy. Yo, Archie, make we shot dem quick. Dem gyal a handsome fi. Father God protect me from what I can see. Know some boy bad mind, that's why mi keep my 40. If I bless Bumboclaat, don't ramp with di camp. Come in, make we shot dem quick. Tell God forgive. Hey! Yo, not just, yo, protect from mi can't see. That's why mi keep mi 40. Hey. Nah stress for nothing when I profit me. Smoke high grade every day, 'cause that what connects with me. Every man do demself, mi nuh see nobody next to me. See nobody next to me. Tell dem don't ramp with di cam boy. Yo, Archie, shot dem quick. Gyal a handsome fi. Father God protect me. Know some boy bad mind, keep my 40. Clap it up, clap it. Bah. Clap it in your face, fat, fat. Bah, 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 bah. Clap inna yuh face with di fat 40. I want to, bah, bah, bah. Bumboclaat. One big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live it. How fi live my life, no boy can't tell mi how. One big spliff chant a one time fi di healing, dirty bad man, mi can't live with. How fi live my life, no boy can't tell mi how. No boy can't tell mi how. Bah, bah, bah. Hey. Yo, I like him color blue, yuh know, dog. Color easy. Now we go out. Man always have some mad visuals too. Yeah, man. Bah, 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 bah. Man clean and thing. What yuh mean, youth? Bumboclaat, island youth. Bumboclaat, what happen to dem? Dem know seh ghetto youth can do it thing too. Yuh see mi? Bumboclaat, what yuh mean, man? Bah, bah! Yeah, man, Prince One, real mad tune, dog. Yuh see mi? Always, always clean, always show some nice visuals. Yuh video dem always up, always have some nice lyrics, nice lyrics, yuh see mi? Song dem always shot, yuh never disappoint. Yuh see mi, a do yuh ting, mi G. Respect and rate dat. Yuh see mi, dawg, always gold out too. Yo, yuh see, dawg, yo, Trinidad nuh play, dem gold, yuh know, dawg. Bumboclaat. Dem go a Trinidad go get some gold, dawg. Go a Trinidad come get some gold and chill out and, yuh see mi, enjoy island. Yuh see mi, 'cause yuh done know. Yuh see mi, a one neighbour, yuh know, we a one Caribbean, yuh see mi. So, yeah, man, man got nuff different islands, man. Yuh see mi? Yeah, man, big up unuh self, Trinidad. Big up yuhself, Prince Wani. Real dope tune, yuh know, I think people definitely show artist some love and support. Like, yuh know, seh John Bisco send yuh. Yuh done know, like, comment, share, and subscribe, guys. The like help me, guys. It's not for the songs. I mean, I think I need to clarify. Yuh see mi, seh if yuh nuh like the song, but yuh like mi, then definitely go, yuh know, drop a like. Yuh see mi, to help me out, help my videos go out there and help people see me and get in the YouTube algorithm. Yuh see mi? So, really appreciate the love. Yuh see mi, and respect, guys. So, until next time, it's your boy John Bisco. I was here and hit on and smash on. Bye. Till next time, take care of yourself and each other. Love you guys. I'm out.